bere saat tu bere ngami asa disok kita ala lunga di gorahon manang di jauhon pemurota tu kita tong lima kata si anau utiba betul. Jadi kita bisa coba diminta rombongan nih Bapak Bonaniari. Saya siap-siap mereka. Bona tulang Tagalog ngarane tulang. Ruang. Bonaniari Papa. Tulang rono mataruan. Oh, kami. Yuk tulang. Pada nami. Naik bona tulang nami Tagalog. Bonaniari Papa. Doa tulang rono mataruan. Bye musik. Mano. Di bona tulang nami Tagalog, bona ni hari nami papahan, doa tulang ronongot aruan. Ipas doa mo tulang, sahat tubog ni alaman namin, lima takas na mangulahon, parsa matuon ni nabonu muna di tikyon. Ope tulang, wala tema doon nami parjulong tuhamu, bona tulang nami Tagalog, bona ni hari nami papahan, doa tulang ronongot aruan. Ope tulang, pasatami na tuhamu, bona tulang, bona nyari, doa tulang ronongot. Jadi kita isema kita perjulu untuk tanah. Ini apa? Oh, tuh mana tembak? Jadi kokot do jauh. Kami tulang. Kokot sipai maut jauh siap duca. Kami tulang. Bunga rohani. Bona tulang muda huta kadu. Bona tulang. Iba. Bunga rohani. Sidala farmot dini nang gunung yo. Jadada dia to buat kami do boras bir tu hamuna pemoran lain. Asal dia mah sokongan kondisi tua asa bir mapoki baul mapak salongan.
Dirman akto di muda paboron kami luju-luju hadi hamu nang agka pakomo. Tulang. Jadi di hamu pinopang di iba berenabio. Bono widahami hamu pertado hamu noai. Terlugobi bahamu agka hamu na marhamaranki. Asa dohonom banyak tu hamu na balintak pagay tumut kalon masituduan. Hari bumat tong gabi aku akan barang-barang lang diakka berenabi sai gudang matutu nang dihagula sa buka tulang. jadi dihamu pinopar ni nang bornamion widahami ngatorok pamunwain ima pinopar ni ima berenabion jalan sigat jamulur duatong yang go berenabion jadi saya kiak mato alai adong nakka di gubege hami ima sebagai hira jujur mulu naso adong dope bagaso hota saya lihat bato saya tu minggu batok roka itol dini ima hira pahukuna bion asa giat rodutu cina rohan biamu asa gabe marpagui mau natong barurak tutoru marbuluk tugija jadi somoniba lang dihamuna sudina akka pahukuna abi asa sadawat tong rohamuna sa unang gabi dayon songon tua sadabahamu dayon songon ay jadi siyan natin at tokdolong nabi ba tuhamuna siyan hami muna tulang muna sa itagyang babacitagyang ang maita asa ang iyan din tuhat tanita balang dihamuna at kapasu-pasu nagabi sila nun na nagabi sila siguro hamuna jadi di sana magguru rohami di alaman puhun ni alaman munaon kuwa kami do ulos na gajang si toro rapu asan iyan batong gajang balita gabi gajang matutu ng akparhorasan ng ihabula jadi uloson perdalanan na doon lami ma sada mon yang tu po punabi bawa sada mau tubul sana mau sudah saluhun na tu akka pahok punak siyak kamuna iba so hata siyak kami tulang muna utagan putih ba tulang las dorohan nami tulang na didok muda tulangin daladang na mamuri sangat nida tulang oke tulang Panginoon nami adong doon na tulang nama dalaw siyan una tulang nami utagalong naong las maruhani pahupumon naking sada siyan anak sada siya puro sa tupahupo nang las maruhan na tulang adong manon na madalo siya po na tulang utagalong malate matulang sila o na yata iba dia mo ang magpuro namin tu pasal tabi ba tu una niyari pa una niyari Surata di bona tulang tulang robot jadi saya nama jadi mulai tema dihita mulai tema di wakta di amang baru nami marga stokpul sekeluarga rodo kami noang son sian hula-hula bulan nyari marga bapahan ima nadohot do kami di bangsa pertikianom marhabot ni roha amang baru bang naholan hamu marhabot ni roha di farmotin ni baru nami do kami akka hula-hulam bulan nyari marga bapahan ang giyak man di Julanon manang di budian ni naboru namion dileho Tuhan dia mo kasada ni roha dia muna lumurjak ka namar marami namar riboto namar hula namar moru dos roha muna molo dia ka ulaw susongnon ulaw sarna tua dinna di anak batak ba ditangyan niak kana dua-dua bang giyak man dos rohana yak kaya nakonna di budian na adong dosongon akar tini na jolo di na dua-dua molo jawin na sa jolo bagat do si bareng molo dicek alai bolo dia ka dua si songnon amang baru di habudian nama ka si bareng na ima di akatangiang ni na baru nami di tingoluna kos do panami di siang baru dos rohamuna saduna asa balitang mapagabe unggal hostaduan arimuna magabe anak berkami kamu takas mars paloloan jalan kaninang baru buat kami ro boras berditor di gatini emena mardudu hidup na dua-dua firman na pokti baul-baul pertalongan firma to di muna sarung namang baru nami duju-duju malaka pangamuan matututulang amang baru
di riara jangan budari dia kapakatayutta terus nirohatta tolu ma ulus sakame tayong buru. Jadi perjalanan nong kamu mau buru mengatur hon. Oh tulang, kasmaron. Jadi tusong mo penong naboy pasat kami. Hindi ma hatta namarsumasu ulus no pasat kami tuwa muna. Jadi song lima jo hata naboy pasat kami mo saya tu tulang rubo arwan. Mola temadi turata, mola temadi ulau saur mabata di bagara sadargam. Di hamu rajanya mang doro nami di sitopul. Gabe tulang. Di sorono hami tulang dorobot muna aruan. Ima di parsaur mautuan ni napuru nami di partikianon. Rodo hami saat tubogun alam muna rajanya mang boru. Dibuat kami do boras di peritot degatini eme na marlutu. Dohono matong sohono di na dua pirma bok di baul matong pasaloman. Sepir matot di amu salun na paparani na puro na minoktor maton. Seluju-luju manang pasamotan. Patutu. Di ulat tasadar di pasar maton na puro na memang boru. Rodo hami tong mabuan ulus. Kami yang nami metong tua mata di batas songo pengidon nami tu hami salut. Orang ni hula-hula mu do tulang muna. Siang dia matang makira senada jauh sena jauh no. Siraka ni to dini pahok punami na dua. So hinang pahok punami boru. Siang dia matang marhita tanging salut ka hula-hula ng tulang. Tarlumobi mahami tulang roba aruan. Saya sahat pematutubo pahok punami boru. Hagabe anak hagabe boru. Di rumah tangga nasida asa martabat balas ni Ramuna. Hamu salu na raja ni amang boru nami naung saur matua ni na boru nami on. So ngapardalan nulos raja ni amang boru sesuai do pangido muna tu hami tulang robot tolu matong ipangido hami hamu ulos tu hami tulang robot muna uta dulu pangido nami raja ni amang boru hola tangiang mas yang dia masalu pasu-pasu di pasar di tongan di keluarga muna pardalan na raja ni amang boru hamu mengatur hon. Gawe ima raja namang buruh atas kami tulang robot aruan. Tulang. Daro hamu ma tulang. Jadi di hamu par musik nami. Alan yang pasatan ulos mahami tu paparan ni naporu nami nang sor matuang. Bona tulang bona naran do tulang do robot. Beta mang musik no partusi. Jadi semua mah di hamu mang boru nami situkpul.
siya kami tulang bola niya song ng tulang robot. Doon ang masolid na dudua si Titi Menasyo pa gulang-gulang mapangaraw na. So ngoni hapal ni ulos na pasatami to hamura dyan emang boru nami. Si Tepul di Parsar motor ni na boru nami on. Siya ito hatta mga manggo ipasu-pasuna. Si Bakbo di maraja na mang boru pinasat mat partik kena to hamu. Malah tema di bona tulang nami hutagalung bona nyari nami pakpahan do tulang robot aruan. Tulang naking di haroromu di ada persaur matuan ni son inang namin na saur matuan di bakamudo per kuiber imal songon gati eme nakadudut. Agi matutu pita-pita muna to mata di bata songon nadidok ko ni tulang naking pirma poki bau-bau patalongan. Saya pirma to dinami akal bau pumunaon do kabere muna tulang lucu-lucu mana kakak pengumat. Emma duduk di pasar tamu ulus panggabe, ulus nagajang, ulus torok labu. Lagi ama pita-pita muna to mata debata, gajang barita horas, gajang barita gabe, torok maribu mah. Paparan ni inang namin nasa Ramadan tu ari-ari namanya. Emma duduk Tulang na basa, adong hatani na tatua na mandok, dak sudah punung susako palia, dak sudah tuhum. Pambayanan manak songodia non. Di haroro dia kapahukumo tulang ba lasma rohani da tulang pada nami baik musik lama daboton bona tulang nami Tagalog bona nyari nami papa do tulang rorobot aruan mana musik na umat musik.
Tuhan ini tua naman daw si Titi masih kopa golang-golang parauna semua dia naking diaro niya kapau pumau tulang ba mas maroani dia tulang saya Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna sino bauti mami tulang pasak matutara tulang jadi boleh hati matutu biar modok nami bodoh hidup kami untuk sangat baik kamu nangak kahula-hula muna doa tulang muna jadi saya lihat mato buat kana naik roh saya robak ke pasu-pasu siang tuhan tai nak tuhan muna dibakar saya lihat ada bercilat si roha nang biha muna buat kana naik roh jadi di soal di pasar kamu do soal cilat si roha muna lima akan bunga tangan nami lima tadi tulang muna manang dahulu-dahulu itu siang kami nah udah gaduh dohot bola nyari dohot nak kenyang tulang loro jadi boleh ada matutu saya lihat matutu Tuhan tema nang akan macam-macam nang dia guna sadu asa boi matutu sama nak kali dua asa bakal dengan hantu matutu na dulu bagi rubi oh semua kami nak calo sama dia kamu pengurus nami lama jadi sama dia dohonan nami jadi tutupan nami mati apa jadi dihabu permusik nami asa tinahun na buat tio binay tu panuhatan baik kamu masih tio-tio pas panuhatan Tuhan sangat